I lokual ku ta di klave di e éksito di nos industria turismo ta nos hendenan, ta esnan ku a konstruí e industria aki. I pa es motibu awe tardi Marisa no solamente ta forma parti di e Zestig Plussers Club penshoná, pero tambe ta wòrdu rekonosí komo un di e pioneronan, un di e lidernan ku a konstruí e industria di turismo ku su dedikashon, ku su pashon. Awe nos ta ta presente na Faro Blanco, na restaurant Faro Blanco, pa nos reconoce 48 aña di dedicacion di Marisa Carty na e industria di turismo, na e industria di hospitalidad, y awe nos ta ta presente pa reconoce formalmente pa su trabounan desplega, pa su pasion, pa su dedicacion na construi e industria di turismo. Nos por a saluda e empleadonan y tambe celebra e momento bunita aki. Pa kuminsá mi kier a bisa e hóbennan pa nan por duna hopi pashon, hopi amor, hopi kariño, hopi rèspèt na e trabou turístiko pa motibu ku e ta algu grandi i bo ta trahando pa bo propio pais. Dus si bo ta sinti ku bo kurason ta duna bo ku bo kier hasi e trabou di industria hotelero, hasié. Pa motibu ku ami a kumsa den e industria hotelero i mi a end up Te dia djawe den industria hotelero. 48 aña di dedikashon na turismo, 22 aña di dedikashon na Faro Blanco Restaurant, esakinan ta ehèmpelnan di lidernan den industria di turismo i parti di Minister di Turismo nos ke rekonosé nos lidernan, esnan ku ta ehèmpel den palabra i kondukta i esnan ku a yuda konstruí e industria di turismo. Nos a rekonosé awe ofisialmente un pionero, Marisa Carty, Den construi e base solido di turismo cu nos tin awe. Di bera bera nunca a spera cu e dia aki la yega pero el dia yega y mi ta sinti mi hopi hopi contento mi curason mi ta kere mi tin hopi mas pa bay dus di aki mi por bisa mi ta pidi pa tur hende cu ta den e industria aki sigui aporta y ban hiba Aruba dilanti.